Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirsyafi, bismillahilkafi, bismillahilmu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di kesempatan pagi hari yang mulia ini. Pagi hari terakhir daripada bulan Rajab, tapi mudah-mudahan ini bukan Rajab kita yang terakhir. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah jumpakan kita dengan bulan Rajab tahun-tahun yang akan datang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah, di kesempatan pagi hari yang mulia ini, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala mudahkan langkah kita untuk pagi hari yang mulia ini sama-sama kita datang ke Surau Ar-Raudhah untuk kita melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Yang mana salat subuh secara berjamaah ini merupakan salah satu tanda yang menunjukkan seseorang itu di dalam dadanya ada iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, inna athqalas salati 'alal munafiqin salatul isya was subh. Salat yang paling berat dilakukan oleh orang-orang munafik ialah hadir salat isya dan subuh secara berjamaah. Salat yang paling berat bagi orang-orang munafik adalah hadir untuk melaksanakan salat subuh berjamaah dan salat isya berjamaah. Masya Allah. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala mudahkan langkah kaki kita di awal pagi untuk kita hadir ke rumah Allah, hadir melaksanakan salat berjamaah, maka syukur alhamdulillah itu menunjukkan insya Allah di dalam hati kita ada iman di dalam dada atau di dalam hati kita. Dan mudah-mudahan itu petanda Allah bersihkan hati kita daripada segala sifat-sifat kemunafikan. Amin ya Rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap ridha Allah. Dalam Sahih Al-Bukhari ada disebutkan satu hadis. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila seorang anak Adam itu tidur, maka setan akan mengikat dia dengan 3 ikatan. Ya, termasuklah kita, tuan-tuan. Kita anak Adam, ya, keturunan Bani Adam. Ya, kata baginda Nabi, siapa apabila seorang anak Adam itu tidur, maka dia akan diikat oleh setan dengan 3 ikatan. Maka ikatan pertama akan terlepas apabila seseorang itu bangun daripada tidurnya, lalu kemudian dia menyebut nama Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Itu diantaranya. Kemudian selepas itu ikatan setan yang kedua akan terputus bila mana seseorang itu bangkit untuk mengambil air wudhu, air sembahyang. Dia sempurnakan air wudhunya, ya, dia sempurnakan rukun-rukunnya, dia sempurnakan sunnah-sunnahnya di dalam wudhu. Maka ikatan setan yang kedua akan terlepas. Manakala ikatan setan yang ketiga akan terlepas idza qama yusalli, apabila seseorang itu bangun, ya, selepas dia berdoa, selepas dia Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ambil air wudu yang sempurna, lalu dia bangun bangkit untuk mendirikan salat. Salat tahajud, salat witir, salat taubat atau qobliyah subuh atau salat subuh saja. Maka Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, dengan salat tersebut ikatan setan yang ketiga akan terlepas. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan apa kesan daripada orang yang istiqomah mengawali paginya dengan hal-hal tersebut.
Maka kata Rasulullah, asbaha thayyiban nafsi nasyita. Orang tersebut mengawali pagi harinya, ya, dan juga sepanjang harinya akan berada dalam keadaan thayyiban nafsi. Jiwanya akan penuh dengan keceriaan. Jiwanya akan penuh dengan kebahagiaan. Nasyitan, dan dia akan menjalani kehidupan dengan penuh semangat. Masya Allah ya. Kalau kita tengok beberapa video berkenaan tentang mengawali waktu pagi. Inilah awal pagi yang dianjurkan oleh Rasulullah, awali pagi dengan 3 amalan tersebut. Ya, orang-orang yang di dalam dunia bisnis ataupun di dalam dunia ya masyarakat kita yang berjaya, maka di antara kebiasaan mereka ketika bangun tidur mereka akan duduk sekejap dan mereka akan mengatakan kepada diri mereka, ya, apa katanya? Hari ini aku bahagia. Hari ini aku semangat. Aku akan menjalani hari ini dengan semangat. Aku menjalani hari ini dengan bahagia. Aku akan menjalani hari ini dengan kebahagiaan, kesenangan. Masya Allah. Itu akan menjadi kekuatan bagi dia menjalani kehidupan tadi. Ya, hari ini aku akan berjaya. Hari ini aku akan sukses. Hari ini aku akan bahagia. Dia bagi bisikan-bisikan tersebut ke dalam jiwanya di awal pagi. Itu akan menjadi obat katanya sebagai motivasi dia untuk hidup, mengawali hidup tersebut atau mengarungi kehidupan tersebut dengan keceriaan. Maka Masya Allah, Rasulullah sudah bagi tahu, orang yang kalau awal paginya dia buat amalan ini, sepanjang harinya dia bahagia, sepanjang harinya Allah bagi semangat. Tapi sebaliknya, wa illa, sambungan hadis kata Nabi, wa illa, tapi kalau tidak, yakni bangun tidurnya tak diamalkan amalan ini, dia tak zikir, dia tak ambil air sembahyang, dia tak salat, naudzubillah. Maka apa yang akan berlaku? Asbaha khabithan nafsi kaslana. Pagi hari itu dia akan mengawali pagi dan menjalani kehidupan dengan khabithan nafsi. Jiwanya penuh dengan kegundah gulanaan. Jiwanya penuh dengan apa kami sebut sumpek. Ya, macam berat saja menjalani kehidupan. Kaslana, yang menyebabkan dia sepanjang hari dalam keadaan malas. Masya Allah. Ya, menjalani kehidupan dengan tak bersemangat menjalani kehidupan. Masya Allah. Maka tuan-tuan, puan-puan, alhamdulillah, di awal pagi ini mudah-mudahan Allah selalu istiqomahkan. Awal pagi ini alhamdulillah kita dapat mengawali pagi kita dengan aktiviti ibadah. Satu ungkapan hikmah daripada Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahmatullah alaih. Salah seorang ulama tersohor dari kalangan ulama sufi yang memiliki guru para wali dan memiliki murid juga para wali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dalam ungkapannya beliau salah satu ungkapan beliau yang terkenal, beliau punya satu kitab Mutiara Hikmah dikenali dengan Al-Hikam Al-Athaiyah. Al-Hikam Al-Athaiyah atau Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahmatullah alaih. Salah satu ungkapan yang beliau katakan, ya, man lam takun lahu bidayatun muhriqah lam takun lahu nihayatun musyriqah. Barang siapa yang tak memiliki permulaan yang berapi-api, maka dia tak akan mendapatkan penghujung yang cemerlang. Siapa yang tak memiliki permulaan muhriqah yang berapi-api, maka dia tak akan mendapatkan penghujung yang cemerlang. Maka kita ingin mendapatkan sentiasa kecemerlangan dalam kehidupan kita setiap hari. Kita ingin mendapatkan kecemerlangan dalam kerjaya kita. Kita ingin mendapatkan cemerlang di akhir hayat kita, yakni husnul khotimah. Maka itu kena diawali daripada waktu pagi kita yang penuh dengan semangat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga Masya Allah, kenapa perlu di waktu pagi ini kita diisi dengan aktiviti kebaikan. Bahkan kalau kita lihat di dalam ayat-ayat Al-Quran, perintah zikir itu Allah hubung kaitkan dengan waktu pagi. Banyaklah kamu berzikir kepada Allah di waktu pagi dan petang. Waktu pagi dan juga petang.
Ya, bahkan kalau kita lihat kepada hadis-hadis yang lain, Nabi SAW mengatakan, siapa baca amalan ini di waktu pagi, Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Dijaga sepanjang harinya. Siapa yang membaca zikir seperti yang dibaca bawah tuan imam kita tadi? Siapa baca zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali selepas salat subuh, sebelum dia ubah posisi duduknya, sebelum dia bercakap-cakap, oleh Allah Subhanahu wa taala akan diberikan apa kelebihannya? Sepanjang harinya dijaga oleh Allah dari segala sesuatu yang tak diinginkan. Masya Allah, ya. Kata baginda Nabi dalam hadis yang lain, siapa baca Yasin di awal pagi, hajat-hajatnya akan dikabul oleh Allah. Apalagi hadis Nabi SAW kan, bakiru bis sadaqah, pagi-pagi lagi kalau boleh kamu buat sedekah, karena bala musibah tak akan melangkahi sedekah. Masya Allah. Apalagi ya, siapa yang sholat subuh berjamaah maka Allah berikan pahala kepadanya seperti ibadah sholat sunnah sepanjang malam. Termasuk majelis ilmu Allah hubung kaitkan dengan Rasulullah, hubung kaitkan dengan waktu pagi. Berpagi-pagi kamu keluar daripada rumah, pelajari satu ayat daripada kitab Allah, itu lebih baik daripada sholat sunnah 100 rakaat. Manakala satu bab ilmu kamu pelajari ya di awal pagi, di waktu pagi, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan pahala lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Ini contoh-contoh amalan-amalan yang secara khusus dihubung kaitkan dengan waktu pagi. Yang secara khusus Rasulullah hubung kaitkan ia dengan waktu pagi. Masya Allah, ya. Ya, ini menunjukkan bahwa ketika awal pagi kita, setiap hari kita, awal pagi kita diawali dengan aktiviti kebaikan, aktiviti ketaatan, maka itu akan menentukan baik buruknya kehidupan kita sepanjang hari. Baik atau buruknya kehidupan kita sepanjang hari. Dan apabila seseorang itu mampu istiqomah dengan kebaikan-kebaikannya di awal pagi, diteruskan dengan kebaikan-kebaikan tadi di sepanjang hari, Masya Allah, maka inilah yang akan membawa seseorang itu menuju husnul khotimah. Yang akan membawa seseorang itu menuju kepada husnul khotimah. Ya, siapa yang bahasa ungkapan ulama, man asya alai syai' mata alai. Siapa yang dia hidup di atas suatu keadaan, maka dia akan mati dalam keadaan tersebut. Siapa yang hidup dalam suatu keadaan, dia akan mati dalam keadaan tersebut. Artinya, siapa yang kehidupannya, keadaan dia sepanjang harinya dalam kebaikan, dalam ketaatan, maka insya Allah akhir hayatnya Allah beri husnul khatimah. Itu kan harapan kita. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Maka untuk mendapatkan husnul khatimah itu adalah keistiqomahan kita di dalam kebaikan, dan itu diawali daripada permulaan waktu pagi. Ya, permulaan waktu pagi. Dalam ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal ladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Rabb kami ialah Allah. Beriman kepada Allah. Tsumastaqamu, lalu mereka istiqomah di atas iman, istiqomah di atas amalan Islam, istiqomah dalam amal kebaikan. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Nanti di akhir hayatnya maka malaikat akan datang berkerumun kepadanya. Ya, yakni salah satunya ketika sakaratul maut akan dikerumuni oleh malaikat. Lalu malaikat itu mengatakan, alla takhafu wa la tahzan. Jangan kamu sedih, jangan kamu takut, jangan kamu sedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah dengan surga yang Allah janjikan untuk kamu. Ini ayat dalam sebagian tafsir dikatakan malaikat itu akan turun mengerumuni saat sakaratul maut supaya matinya husnul khotimah bagi siapa tuan-tuan? Allah istaqamu sumastaqamu, untuk orang-orang yang istiqomah di dalam kebaikan. Masya Allah. Maka mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah beri kekuatan kepada kita untuk kita istiqomah dalam kebaikan, ya, tiap-tiap waktu kita, wabil khusus di awal pagi kita. Karena sekali lagi
Waktu pagi ini waktu yang oleh Allah dan juga oleh Rasulnya dihubung kaitkan dengan amalan-amalan tertentu. Maka ini menunjukkan awal pagi ibadah kita kena lebih. Makanya waktu yang terbaik untuk kita sholat malam itu tuan-tuan bukan pukul 12 malam, tapi thuluthul lail al-akhir. 2/3 malam yang terakhir, yakni dalam 2 jam lebih kurang sebelum masuk waktu subuh. Masya Allah ya. Kalau itu ya, apalagi kalau kita dapat mengawali dengan tahajud dari sepertiga malam, dengan amal ibadah dari sepertiga malam, subhanallah, itu lebih dahsyat lagi. Ya, karena waktu itu waktu mustajab, waktu doa kita dihadiri oleh malaikat, diaminkan oleh malaikat. Dan lebih daripada itu tuan-tuan, ternyata Rasulullah juga mendoakan secara khusus keberkatan untuk umat di waktu pagi. Kata Rasulullah, kata Rasulullah, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkatilah bagi umatku di waktu pagi mereka. Berkatilah umatku di waktu pagi mereka. Di waktu subuh, waktu pagi ini merupakan waktu yang Allah Subhanahu wa taala berkati. Berkat doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Rasulullah itu kalau satu patah doa tuan-tuan, itu boleh mengubah keadaan seseorang 380 derajat. Dahsyatnya doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah ada seorang pemuda datang kepada baginda Nabi, dia mengatakan, "Ya Rasulullah, izinkan saya untuk berzina. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Minta izin untuk melakukan zina. Maka Rasulullah panggil pemuda tadi, lalu Nabi bagi nasihat, Nabi ajak dia berkomunikasi. Kemudian Nabi letakkan tangan baginda Nabi di dada pemuda tadi dengan mengatakan, Allahumma tahhir qalbahu. Ya Allah, sucikan hatinya. Waghfir dhanbahu, ampunkanlah dosanya. Wa hassin farjahu, jagalah kemaluannya. Ya Allah, sucikan hatinya. Ya Allah, ampunkan dosanya. Ya Allah, sucikan, jaga, pelihara kemaluannya. Maka dikatakan pemuda tadi yang tadinya asalnya teringin melakukan zina, sampai dia berani meminta izin kepada Rasulullah. Berkat doa Rasulullah, pemuda tadi tidak ada yang dia benci daripada dosa lebih daripada dosa zina. Masya Allah, berubah 380 derajat berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat Nabi namanya Anas bin Malik. Didoakan oleh baginda Nabi panjang umur, didoakan oleh baginda Nabi banyak hartanya, didoakan agar banyak keturunannya. Maka kata Anas bin Malik, 3 doa Nabi ini semua diijabah oleh Allah. Nabi doakan saya panjang umur sampai saya merasa bosan hidup di atas dunia ini. Sampai merasa bosan hidup di atas muka bumi ini. Beliau berumur hampir 100 tahun dalam manaqib. Sebagian mengatakan 96 tahun, ada yang mengatakan 98 tahun umurnya. Berkat doanya Rasulullah. Yang kedua didoakan Rasulullah apa? Kata Rasulullah, doakan supaya banyak hartanya. Maka kata Anas bin Malik, orang lain panen hasil kebunnya setahun sekali, saya panennya setahun 2 kali. Yang lain setahun sekali saja, saya setahun 2 kali. Yang ketiga Rasulullah doakan supaya banyak anak dan keturunan. Maka apa kata beliau? Allah berikan kepada saya anak keturunan yang saya kuburkan saja dengan tangan ini sudah lebih daripada 36 orang anak dan cucu. Yang satu yang sudah beliau artinya lebih meninggal lebih dulu daripada beliau itu 36 atau 37 orang. Berapa anaknya? Berapa ramai tuan-tuan? Dikatakan anak beliau mencecah 100, anak dan cucu beliau mencecah 120 orang anak dan cucu. Masya Allah, 120 orang anak dan cucu berkat doa Rasulullah. Maka Masya Allah tuan-tuan, antara upaya kita mendapatkan doa daripada Rasulullah, selain yang semalam kita sebutkan, kita perbanyakkan salawat. Salawat ini merupakan amalan termudah untuk kita dapat doa Rasulullah. Karena setiap kali kita membaca salawat, salawat kita dibawa oleh malaikat disampaikan kepada Nabi, Nabi akan membalas salawat kita. Nabi akan membalas salawat kita, artinya Nabi akan mendoakan keselamatan, kesejahteraan bagi kita yang memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua tuan-tuan, kita nak dapat doa Rasulullah adalah buatlah waktu pagi, buatlah amal kebajikan, tingkatkan ketaatan kita di waktu pagi supaya kita mendapatkan secercah keberkatan
daripada doa yang Rasulullah pernah mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberkati kehidupan kita, kehidupan family kita, keluarga kita, dan Allah istiqomahkan kita dalam kebaikan sampai penghujung hayat kita, insyaallah. Allah wafatkan husnul khatimah dan Allah kumpulkan kita kelak di akhiratnya bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, mungkin setakat itu yang dapat dikongsikan di pagi hari yang mulia ini. Mudah-mudahan sedikit perkongsian di waktu pagi ini. Asalnya mau kultum kuliah 7 menit, tapi nampaknya lebih dah. Jadi kuliah 3 kali 23 kali 7 menit. Masya Allah. Mudah-mudahan apa yang dikongsikan bermanfaat dan dapat kita beramal dan menyampaikannya. Insya Allah. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Pengurusi, Masya Allah, atas jemputan ya, dan juga seluruh pihak pengurusan Masjid Surau yang sudah menjemput, memberi ruang dan peluang kepada kami untuk sekali lagi dapat berkongsi, Masya Allah, berkongsi ilmu dan juga bersilaturahim dengan para jemaah. Terima kasih juga atas kemudahan-kemudahan yang diberi. Alhamdulillah, Lena sungguh tidurnya tadi. Dengar-dengar, macam suara mau azan nih. Oh, ternyata mic sudah dari pukul 5 sudah menyala tadi kan. Masya Allah, Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina. Terima kasih. Jazakumullah. Setakat itu yang boleh dikongsikan. Yang baik datang daripada Allah. Segala kekurangannya daripada diri kami. Dan mungkin di antara tuan-tuan, saya ulang semalam, di antara tuan-tuan ada yang berhajat, nah berbuat wakaf, nah berinfak, boleh nanti berhubung dengan kami atau ambil lot wakaf. Bila masa tuan-tuan boleh buat hal tersebut. Juga sekejap lagi, 1 bulan lagi kita nak masuk Ramadan. Masya Allah, mungkin di antara tuan-tuan ada yang berhajat juga nak ajak pelajar untuk iftar dan juga untuk program Ihya Ramadan, nanti boleh berhubung dengan kami. Ada nomor telepon di dalam kupon wakaf yang kami sediakan. Terima kasih. Di luar juga ada buat jualan amal, mungkin yang semalam belum beli, nak beli, nah boleh buat perkara tersebut dengan pelajar di luar, insyaallah. Terima kasih. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil ya qadhil hajat ya mujibad da'wat ya rafi'ad darajat iqdi hawaijana, tunaikan segala hajat kami ya Allah, hajat ayah kami, hajat guru kami, hajat madrasah kami Darul Ansar, hajat madrasah sahabat-sahabat kami, hajat mereka yang membantu madrasah kami, mudahkanlah segala hajat dunianya, hajat akhiratnya. Istajib doa Nabi Jaya Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah. Sallallahu alaihi